Helo, Adam fan hyn, a wy'n cael pleser mawr mewn tyfu a mwyd yn hunan gytre yn yr ardd, ac mae fe'n rhywbeth sydd yn hynod syml i wneud hefyd. A heddi, wy'n mynd i ganolbwyntio ar difu tato ac egin pys, a wy'n mynd i ddechrau gyda'r tato. Felly, y cam cyntaf ydy gosod heinen y gompost yng ngwaelod y potyn, rhyw 10 cm o'r gwaelod, fe bod digon o le i'r gwreiddiau ddatblygu. Wedyn, wy'n mynd i blannu 2 daten had, a tato had yn syml ydy tato chi'n prynu yn y ganolfan arddio sydd yn tyfu i greu cnwd da. Wy'n mynd i osod un yr ochr yma a un yr ochr yma. Wy'n mynd i orchuddio'r rhain wedyn gyda heinen arall o gompost. Defnyddiwch compost aml bwrpas di fawn os allwch chi. Ac yna wy'n mynd i ychwanegu 2 daten had arall, ond i'r cyfeiriad gwahanol. Peidiwch â phlannu'r tato uwch ben ei gilydd yn y pot. Meddylwch amdano fe fel bod chi'n gwneud siap croes fel yna. Ac yna, wy'n mynd i orchuddio'r cyfan eto gyda compost i frig y potyn, reit lan i'r top. A gobeithio, ymhen rhyw 10-12 wythnos, bydd cnwd hyfryd o dato cynnar dyn ni yn y pot fan hyn. A sy'n eisiau lot o le yno chi, sy'n eisiau gardd hyd yn oed yno chi. A chi dyfu hwn mewn potyn ar y patio. Ac os nag oes gardd gyda chi, gallwch chi hefyd bod yn tyfu pethau ar sil ffenest y gegin drwy'r flwyddyn gron. Gyda fi fan hyn mae egin pys. Rhyw ffurf ar saladau bach yw'r rhain. Gallwch chi fod yn plannu letys neu sbigoglis mewn pynnet wedi ailgylchu fel hyn. Felly y cam cyntaf yn syml ydy dod o hyd i bynnet. Gwnewch yn siŵr bod yna dychau yng ngwaelod y potyn. Ac yna, rhowch heinen o gompost ynddo fe fel hyn, a fe welwch chi fel la. Pidwch y cywasgu fel lawr, rhowch tap bach syml iddo fe, fel bod y compost yn cwmpo yn ei le. Ac wedyn, mewn pyned arall, fe welwch chi fi wrth y modd o pyned, mae dy fi'r hadau pys sych yma. A wi jyst yn mynd i archwys rhain fel hyn, ar yr arwyneb. Sa'n mynd i fod ffwslid iawn, fi jyst yn mynd i archwys nhw ar hyd yr ymyl fel hyn, a byddan nhw'n tyfu trwy'r trwch. A fe welwch chi, fi jyst yn mynd i osod heine fel dompos am eu penne nhw, i gwtio nhw mewn y net, yn barod i dyfu. Ac ymhen rhyw 2 wythnos, i'r rhain yn egino, ac wedyn byddwn ni'n barod i gynaeafu'r planhigion. Ac mae hwn yn gweithio fe wedys i gyda phob math o saladau amrywiol. Felly cofiwch, mae tyfu eich bwyd eich hunan gytre yn syml, a mae fe'n dod â gymaint o fanteision hefyd. Yn gyntaf, mae fe'n fwy llesol i'r amgylchedd, a trwy hynny mae fe'n fwy llesol i ni hefyd, a mae'r bwyd yn blasu gymaint yn well. Ac wrth gwrs, mae fe hefyd yn arbed ambell i ginog i'r bwced. Felly, rowch gynnig â ni, tyfwch eich chysiau yn eich bwyd eich hunan gytre, a fe gewch chi gywir o'r un pleser a fi.